akan coba obat ini untuk ayam ini. Yang kemarin kita kasih nyali pakai daun nangka. Nah, ini dia masa pemulihan, tarung bebas, habis itu kena berak putih, ngorok, sama berak hijau. Nah, ini kan sudah selesai pemberian antibiotiknya, kotorannya sudah lumayan bagus, sudah mulai padat. Sekarang kita pemulihan. Ngorok sih masih ada sedikit, cuma karena cuaca jadi aman lah. Sekarang kita pemulihan. Tadi sudah diberikan suntik vitamin, kita pemulihan pakai ini. Nanti kita update lagi 1 minggu ke depan bagaimana kondisinya guys. Oke, baik.